bà xong chim đập xúa sắc ní sắc hay cừu tàng lái đào miền ca chạp ram riêng phía sau Anh lấy bài American thằng nằm bong bà đối này khi niệm chmua là cừu Charles McCall hay khi niệm riêng ông pi American English for beginners. Can you say that? Some ye tam la cru. American English for beginners. Okay, mình men American English for beginners. Mình men beginner tra mình time axa s สำแรงใน axa s beginners โอเคนี่ตามเราครูมาลองเทียด American English for beginners บาทให้คิดชั่วไอ้บาทชั่วเราครู Charles McCall ให้ยืนหนึ่งเรียนอมปีการนิยัยการอ่านให้การศึกษาภาษาอังกฤษแบบอเมริกัน Speak, read, and write American English นี่ตามเราครู Speak, read, and write American English. Okay, speak, read มันแม่น read มันตายมีอักษรดีจังกลายบำพัด read write มันแม่น speak write มันแม่นเต้ speak read and write American English. Okay, so นี่ยังมาลองเทียบว่านี่คือเชียร์เมเรียนที่มวยเรียนที่มวยลูกครู Charles teacher Charles ให้ส้มนี่ยังมาลองเทียบโอเคนี่ตามลูกครูให้นี่ยังนั่งด้วยขี้นี่นั่งลูกครู American English for beginners time axa s สำแรง axa s beginners American English for beginners. Speak, read, and write. อักษรจังกลายบำพัดในเปียในมวยสาระสำคัญน่าวิจารณ์สำหรับสบายสดับต้น Speak, read, and write American English. So นักน้องเมรินยังให้ลูกครูนังนิเย่ให้สมสะนิสะนักครูลูกครูให้สมนิเย่ตามขนมสมเมื่อหมดขนมได้ซาขนมน้ำจีมทัวชีคำรู้อมปีระเบียบปลาบาโมระบายยังนังอันดักระบายยังดำใบนิเย่พิษอังเลยแบบอเมริกันโอเคชั่วโมงขนม Charles Edward McCall okay นี่ตามขนม Charles เครื่องอักษร S มันเป็น Charles สมนี้ตามเราครูนี่คือชื่อสำแรงมวยในอักษร S Charles ให้มีชรานขมายชรานเกตา Charles มันได้เกเพล็กมันไทม์สำแรงมวยเดียดสำเนียงจังกลายมาพัด S Charles okay สำเนียง Charles Edward McCall Charles Edward McCall Charles คือชื่อชมติมวย Edward ชื่อชมปากดาวให้ McCall คือชื่อชมตระกูลรักชมจังกลายบำพัดในภาษาอังกฤษยังท่า first name middle name last name
Okay យើងខុសគ្នាពីភាសាអង់គ្លេសបែបអង់គ្លេសប្រទេសអង់គ្លេស Okay so និយាយតាមខ្ញុំម្ដងទៀតលោកគ្រូ teacher ឬក៏ Mr គេថា Mr Charles Edward McCall និយាយតាមលោកគ្រូ first name middle name last name first st អក្សរ s និង t st និយាយលឿន st និយាយតាមលោកគ្រូ st និយាយលឿន st first first ir មានសំឡេង first first និយាយលឿន first middle m i d d l e d d មានសំឡេងទោះបីជាមានអក្សរ2 d d 2ដងបន្តែមានសំឡេងតែមួយ middle ដសំឡេងអក្សរ d ដ middle និយាយតាមលោកគ្រូ middle name ម្ដងទៀត first name middle name last name ម្ដងទៀតមាន first last st និយាយតាមលោកគ្រូ first last អូខេនិយាយតាមលោកគ្រូ first name middle name last name និយាយលឿន first name middle name last name okay name n a m e និយាយតាមលោកគ្រូ n a m e សំឡេង a e បន្តែ e ចុងក្រោយបំផុតនេះស្ងាត់នៅក្នុងពាក្យជាច្រើនមាន e ចុងក្រោយបំផុតអត់មានសំឡេងទេវាស្ងាត់ Okay ហើយមានច្បាប់បន្តែខ្ញុំមិនចង់និយាយឥឡូវនេះទេបន្តែសូមនិយាយតាមលោកគ្រូ a name អូខេយើងសរសេរអក្សរ e បន្តែអត់មានកម្លាំងតែប៉ាត់ស្ងាត់បន្តែមានកម្លាំងយើងនឹងបញ្យល់មេរៀនផ្សេងអូខេសូមម្ដងទៀតខ្ញុំឈ្មោះអីឈ្មោះខ្ញុំឈ្មោះអី Charles Edward McCall first name second a middle name last name